Zoo nkauj tas tas los, zoo nkauj tiag tiag. Leej twg nkag los tshiab los pom daim video no los tiv tam thiab na. Cov nkag los tshiab uas tsis tau tiv tam no pab tiv tam thiab na. Zoo qab qus zoo nkauj kawg seej kawg. Qua zoo tas zog. Los qaib daj na, lub 2 hlis ntuj no vas thib 8 hnub no na, xyoo 2024 na. Zoo nkauj tiag tiag, tus poj lau qaib dib tso lau poj qaib qus tom fab na. Khaws qe los thiab na. Mus tso tas ces mus yos khaws qe los thiab na. Muab tus lau qaib qus tua laib ces nqa tus lau qaib dib mus tso ces khaws qe los rau cov qaib puag ces daug ces tu loj no kuj seej kawg thiab na. Dhia ntuj pob zeb no yom. Dhia ntuj pob zeb nws tsis maj mam dhia, tej qaib dib ho dhia tsis tsis yog na yom. Tej qaib dib maj mam dhia, nws dhia mas poom poom no xwb ne, dhia saum nqaj rau av na. Sib tsais tas tas, ces tes tom tes no. Sib tsais tas tas. Qaib xwb no ncaus neeg yom. Tsis tas. Muab nws khi no los txhob hnyav yom. Tub dib yog ntshe, tub dib ntshe tom koj ha. Nag hmo ncaws qaib cog heev tshaj koj, ncaws vaj huam los qaib cog loj no na. Cev tes hauv me, cev tes hauv me, ngaug ho. Cev tes qaib ngaug koj. Zoo no xwb ncaws qaib cog heev kawg. Nkauj tshaj plaws li. Cev mus hauv, cev mus hauv, qaib tom thaub quaj lawm, qaib tom thaub quaj niam. Ho qaib tom kuv es no na. Ho qaib ngaug ngaug kuv es no na. Ho qaib nyoog ab me a no. Zoo tiag yog. Tau cov qaib xwb zoo nkauj thiab. Tej xav nqa. Nyias hauv paub tau ntes li, nyias me nyuam paub na no. Lam tso. Ho tus ceg tawv nws cas ho ceg tawv puag nws sawv ze los pw tib pob.